Coño, qué susto. Alejar Zoom. Para esta temporada quería presentaros a mis amiguetes del bar, que son los que me dan las ideas. Pero claro, con tanto personaje, al dibujante le dio ansiedad. Yo creo que es de los flojos, pero mucho, como de comisiones obreras o algo de eso. Así que este mes no iba a haber vídeo, pero ¿cómo no íbamos a vernos? Además, no podemos dejar pasar un mes sin recordar agarrarnos la cartera cada vez que escuchemos la palabra sostenible. Hola, soy Bárbara Vara y mis pronombres personales son yo, mi, me, conmigo. Y los tuyos también. Con la cantidad de gente amargada que hay diciéndonos cómo vivir para acabar igual de amargados, ¿cómo no nos vamos a juntar, aunque sea una vez cada 30 días, y hablamos del rato progre y nos reímos un poco, por no llorar? Porque, ¿qué es un progre? La palabra progre es el apócope de progresista. ¿Despectivo? A ver, sí, pero es que con cada gobierno de progreso vivimos un poco peor. Y esa asimetría constante del pensamiento, pues chirría. Porque el progre es antifascista, pero no anticomunista. Es decir, demócrata fijo discontinuo. Un progre se autopercibe como tolerante, reformista y laico. Tan reformista que antes de su llegada en el mundo no había derechos. Derecho. Y después hay debates que ya no toca abrir. Antes que... No me falta respeto, que no la haya más suelta violadores. El progre es tan laico que felicita el solsticio de invierno en lugar de la Navidad, porque lo racional es separar la religión de la política, aunque el Ramadán sí lo feliciten, y la ablación la silencien. Son sus costumbres y hay que respetarlas. Tolerancia también es poder hacer mofa de un credo. De todos no, o bueno, pasemos. Nadie les ha dicho aún que Jesús también es un profeta del Islam. En fin, corramos un tupido velo. El progre es eminentemente ecológico, como si no va a ser buena persona, eso sí, solo desde sus redes sociales. No va a coger una pala para limpiar el lecho de un río. Bueno, pues al menos redactar una ley que permita a otros hacerlo. Ya, pero es que me pillas alertando sobre el apocalipsis climático, que eso sí es urgente. El progre acostumbra a llamar negacionista a todo aquel que no comulgue con sus ideas, porque sus ideas evidentemente se basan en la ciencia, como las de nuestro amigo Al. A ver, antes de que me acuséis de alborefóbica, sí, lo siento, no puedo con este pájaro. Al Gore se autopercibía como ciencia científica, y fue él el que nos avisó de que en 2014 desaparecería la capa de hielo del Ártico y subiría el nivel del mar. Verifiquen que lo dijo, no que pasó. Por cierto, lo dijo en la cumbre del clima de la ONU de 2009 y en 2010 se compró una casita al lado de la playa. A ver, ya sé que la ciencia no es exacta. De hecho, la biología no tiene en cuenta la multiplicidad de realidades que el progre conoce de primera mano, porque el género, como la belleza, está en el interior. Para el progre, las cosas tienen que ser buenas por ley. A ver si nos vamos a tener que poner a trabajar por el bien común. Es decir, el progre es finalista. En educación para la ciudadanía le enseñaron los valores de pacifismo, ecologismo, solidaridad, tolerancia, pero en el temario no le explicaron cómo se consiguen. Con respeto, disciplina, autocontrol, sacrificio. Porque el progre se solidariza con quien haga falta y donde haga falta, eso sí, con tu dinero y tu trabajo. Si cuesta más de un tuit, olvídate. Ahí no estará el progre. Mira, como mi dibujante, estaría bien sacar más personajes. Ya, pero eso hay que hacerlo. ¿Ah, claro? Y lo peor, el progre siempre te sermonea. Arrimar el hombro no, pero darte la chapa cada vez que intuya que no buscas utopía, oye, labratela tú. Uy, labrar. Que igual tampoco es tan profundo. Al progre le jode que seas feliz y va a amargarte todos los días de tu vida.
Al final, lo único probado es que si no estamos mejor, no es progreso. Hasta pronto. Aquí. Dicen los viejos. Para la base. Ya, me habían tocado el pedal y estaba 12 grados bajo de mi voz. Ya, volvemos a empezar. Buen rollo, ¿eh? Solo. Ya. Tío, 1 hora esperando este momento. Venga, tira. Da igual todo. Da igual todo ya.